Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Urip iki ayo diisi, urip iki ayo diisi, eling marang Allah kang suci. Urip iki ayo diisi, eling marang Allah kang suci. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ugi eling marang Kanjeng Nabi, kabeh krana Allah kang suci. Ugi eling marang Kanjeng Nabi, kabeh krana Allah kang suci. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sing dadekno cedhek nang Allah, sing dadekno cedhek nang Allah, sing dadekno tawakal nang Allah, sing dadekno takarrub nang Allah, mugi diridhoi Gusti Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Cerakno lan tetepno, cerakno lan tetepno, iman takwa marang Allah. Cerakno lan tetepno, iman takwa marang Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sabar syukur lillah billah, sabar syukur lillah billah, mugi bisa ma'rifat lillah. Sabar syukur lillah billah, mugi bisa ma'rifat billah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Iki ulangi wingi apa? Surat apa ini? Al-Maidah 9 mana 9 ayat. Iki hadiah Fatihah wau dikawal para dulur-dulur Banser nggih. Muga-muga nggih organisasi Banser teng mriki muga-muga diparingi tambah maju, tambah berkembang, tambah berani, tambah napa niku tambah luhur loyalitas teng agamane Gusti Allah. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur, diparingi barokah lancar rezekine, gampang nyambut gawene, kanggo njaga agamane Gusti Allah. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah telah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh bahwa mereka akan mendapat ampunan dan pahala yang besar. Adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat Kami, mereka itulah penghuni neraka. Surat Al-Maidah ayat 9 dan 10. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang welas ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur zat kang welas ing dalem akhirat belaka. Wa'ada wis janji sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilu lan padha nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal kang saleh. Lahum iku ketuwe alladzina maghfiratun utawi oleh pangapura wa ajrun lan oleh ganjaran azimun kang agung. Walladzina lan wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina wa kadzabu lan padha ngoroaken sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun Allah. Ulaika utawi mengkono-mengkono alladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina iku ashabul jahim, penduduk neraka jahanam. Surat Al-Maidah ayat 9 dan 10. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini ayat ini dawuh Gusti Allah niki diulang-ulang. Sampai kapan? Sampai penilaian ini bagus. Wah, kula pun anu Pak Yai. Pun apal lesane, atine durung nyentuh. Jadi urip niki kan dapat butuh ampunane Gusti Allah, butuh maghfirah Gusti
Allah. Lah kita rewangi istiqomah ngobrol setiap mantun minggu, setiap sore nggih, minggu niki nggih. Supaya kula panjenengan sedaya niki sing pertama nggih, diwelasi Gusti Allah, sing kedua kita niki paham. Nggih. Paham dateng Gusti Allah. Kayak paham nang Allah berarti paham kali dawuh-dawuh Gusti Allah. Lek wis paham apa dawuh Gusti Allah pasti paham. Karepe Gusti Allah ngarepna menungso iki lho paham. Sadar diri. Jadi urip iki sadar. Lek urip iki mboten sadar, nggih berarti napa? Dereng jangkep. Kadang-kadang mulai nom sama tua ya durung jangkep. Bukan berarti tiang niku mboten pernah sholat, sholat, wae tahlil, wae yasinan, wae khataman, wae manakiban, ki sebatas lesane dereng nyentuh ing atine. Nggih muga-muga barokahipun kita nggih zikir kirim donga teng Abah Latif nggih. Kali ngobrol tentang lebih mriki muga-muga nggih khususe Ahmadi nggih wis pamilu soleh kaya wis bagus nggih tapi supaya ora apa saged istiqomah ngaji. Kate mentane opo kuwi? Wong kula kasih enom Pak lha lek men mate. Lah lek men mate sapa ngerti? Wong urip niki intine antri mati. Cek oleh kewalasan Gusti Allah, cek oleh pengaburan Gusti Allah, kita niki nggih kudu DPDP nang Gusti Allah, kudu sadar nggih. Sajane ngeten, lek misale keluarga kita badhe sowan teng Baitullah kajenge berangkat umroh niki keluargane seneng apa seneng? Seneng nggih. Nggih. Kabeh sing lek kajenge berangkat umroh seneng. Seneng nyangoni, seneng dongakno. Lho niki sowan teng daleme Gusti Allah. Apa malih sowan nang Gusti Allah? Lah napa panjenengan kok susah? Sing dipikir sing jero ta. Lah secara syariat nggih sahibul musibah. Wah, iki susah keluarga iki krana mari iki napa? Nggih. Ditinggal seto abah. Lek menurut kula, lah apa susah? Ya harus semangat. Ngene bekal sanggup madhep kang Gusti Allah. Wong lek kita niki kajenge sowan nang ngene Baitullah, kate umroh, kate haji bungae gak karuan, iki kate madhep langsung nang Gusti Allah. Kok malah digandoli? Kira-kira betul? Malah digandoli. Walah Pak. Walah Pak. Aku tak melok, Pak, golek melok temen ya, Pak. Melok temen ya gak siap. Nggih kados niku, enten putrane niki sedo. Putrane sedo. Walah, sampean kok disiki emak melok nak, emak tenono. Menene, lho, ibuke sedo. Matur ngoten, nggih putrane sing ndawane sing rakit. Aduh, Mak. Ojo ditinggal aku, Mak. Aku melok begini, melok temen. Lho iki lho Gusti Allah iku kuwasa. Mulane sampe aja melo, ngeten, pun Gusti abah kula mawon sing madheten jenengan, kula tak madosaken sangu-sangune abah kula. Kula kari-kari mawon polai asik nyelengi, nggih, sangu kaya ngoten lho. Kula tak napa niku istiqomah ngaos. Dirungokno ya Adi, nggih mati ku gak mesti, nggih. Ojo gawe jamaah sing aneh-aneh, ya. Wah. Nggih. Wong kula sing nom ayo gak apa-apa. Nom itu laku apik tambah luwih apik. Ngoten. Ada nggih boten aku mati tok nggih kabeh anak-anak kula. Delok santri, lakune temen istiqomah. Wis gak sampean kae dhuwit lho kula iso meneng. Pun makin jenengan lek mun dadi tuwa temenanan niku seneng krana ndelok anak iki cedhek nang Gusti Allah. Masih jenengan duwe akeh misalnya bala-balen gene kula duwe. Niki lek saya tambah atur, tambah nyungsep. Delok kok iso pek ngoten. Sebabnya apa? Hakikate urip iki antri mati lek delok anak iki sangune
Ya bener lek duwe wae. Tapi sangu dhisik titik. Umpamane iki dicoba ambek Gusti Allah, dipanggil kongkon madhep nang Gusti Allah. Lho niki sik napa? Umpamane jenengan nggih, anake budal misalnya kuliah nang luar negeri. Terus sangune kurang. Kira-kira jenengan mboten kepikiran? Jelas kepikiran. Tapi lek delok anak iku mangko lho, nak sampean kate budal kuliah nang luar negeri. Tangane ana anak. Sampun Mbah wonten, sampun Bu wonten. Kira-kira anaknya berangkat seneng mboten? Seneng, atine seneng. Udah berangkat ke pondok, dibagi tabungannya wis ono. Alhamdulillah, anakku kok gak sampai terlantar di ono ke kono kok tercukupi kali bekal sangune niki. Mulane rek napa niku jenenge keluarga ditinggal sedo. Keluarga nih abai ibu yo gak oleh susah. Wong kate madhep nang Gusti Allah kok susah. Nah, dia ceritanya kayak napa? Sinten nih? Apa Ci? Jalaluddin Ar-Rumi. Sanjange Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, aku kok seminggu mantep nang Gusti Allah, alias ninggalno dunya niki. Muridé nglompok, padha nglompok kuwabe, alumni nglompok kuwabe dikandani nek Syekh niku wae seminggu maneh wis madhep nang Gusti Allah. Nglompok kabeh. Dongeng nglompok, ya apa iki? Waduh ya lek Syekh kana ya apa? Lek Syekh kana ya apa? Wedi. Lek Syekh kana ya apa? Gak wedi. Lek ditinggal ambek Gusti Allah ditinggal saya wedi. Akhirnya nangis, padha nangis. Ponakan ambek Syekh Jalaluddin Ar-Rumi ini. Lah apa iki kok padha nangis? Lah niki terus pundi jenengan badhe madhep Gusti Allah, kula jenengan tilar. Jawab Syekh Jalaluddin Ar-Rumi lah boleh cara bahasa kasar. Kok iki apa sih? Wong aku kadhe madhep nang Gusti Allah malah kok tangisi. Wis ngono. Arya kono lho, naryo kono lho. Ngeten. Artinya apa? Santri lek ditinggal madhep nang Gusti Allah, yo gak oleh susah. Napa yang harus dilakukan? Nyiapno gotong royong kaya ngeten iki gotong royong nyiapno nambahi bekal madhep teng Gusti Allah kanggo kehidupan di alam sana. Ngoten lho. Wajan jenengan wis dadi santri tinggal minsek apa yo nopo niki apa kula mati dhisik lah mati kari ngapano urusan Gusti Allah mati dhisik bakari ku kabeh urusan Gusti Allah sing penting nggih kapanpun nggih dipanggil kali Gusti Allah sing paling penting niki kita diridhoi Gusti Allah. Lah apa hubungannya kali ayat niki syair niki sebab urip niki kudu diisi dzikir niku amilus ngoten lho. Nah iki butuh kita terus ningkatno amal soleh. Misalnya jenengan nek teng pondok, misalnya Abah Jaya, Ahmadi, moro nggawa kubis, moro nggawa wortel, moro nggawa napa kentang. Nah iki sakniki Abah wis meninggal. Jadi lek nggawa apa-apa nang pondok kudu diniati dalam hati kanggo nggih wong tuwa sing pun meninggal. Ojo kanggo awake dhewe. Ya di samping kanggo sak anak putune nggih diutamakno nggih wong tuwane bangsae ojo sampak lah lain. Wah kesuwen bae nyebut tunggal-tunggal ya sampean jamak ya gak apa-apa tapi lek boten sampean napa jenenge sebut mosok tutuk nggih boten tutuk boten kumaha. Wong kabeh iki nomere dhewe. Oh iki damel grup WhatsApp sak keluarga. Jadi langsung nyampe nanggane kabeh keluarga. Tapi nggih kudu diurip nomere kudu ono baterene. Ngaten. Lah boten wonten. Nggih boten nyampe. Mula sangka niku terus kita ngobrol niki supaya iso meningkat terus takwai iman dengan Gusti Allah. Nggih, saged ngluhuraken agama Gusti Allah. Ojo tambah ngruweti agama. Teng pundi mawon panjenengan nggih, ojo sampai ngruweti agama
agama. Mulane jenengan nanti napa itu paham ceritane Khalid bin Walid. Masa asale pemimpin perang kali. Karena delok keadaan iku marat-marit langsung ambil sikap mimpin perang. Mulane jenengan misalnya ngeten, ana mudapir kok drolat-drolet ae misale. Lah sapa sing ngriku? Sing ambil sikap siapa? Ya sing mampu. Wah iki lek ngene, kang tani dikongkon yai iki lek. Lah iki gak maju-maju lek ngene. Jadi yang punya kemampuan ini jenengan support, jenengan kawal. Ojo sing beling dikawal, kan ada. Niku belajar kecepatan berpikir ngoten lho. Jadi urip iki cek peka. Lek urip niki peka, nggih. Sehingga kita ini napa niki katakan syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala. Tiyang lek pun biasa berpikir. Kayak kula napa niku dikirimi Pak Muklis niku lho, napa foto kali tulisan. Kuwata sing kula kirim sampak teng Brunei, tampak teng Saudi, kula kirim. Mboten enten sing komentar, cuman satu. Beliaunya terbiasa berpikir. Gini ku Mbah Profesor Dr. Imam Suprayoga. Kula ngeten, jawabnya ngeten, subhanallah, muga-muga barokah. Loh, niki foto jenengan kok sampun berubah ya ini. Nah, niki dianu, napa niku jenenge diangen-angen. Inilah hamba Allah yang biasa atau terbiasa berpikir. Jadi entuk barang gak padha wis ngomong tanglet ngoten iki jenenge peka. Nggih. Tapi mungkin mboten sedaya profesor pekah ngoten niku. Nggih mboten sedaya doktor sing pekah. Lah para santri-santri ya jangan kalah dengan dokter, dengan profesor wayahe ngoten. Nah ini baru santri singa putih. Lho niki nggih amilus sholihah ningkatno amal saleh. Lho ngoten. Ya apa carane urip niki selalu diisi, selalu di hati ini ada Allah dan Rasulullah. Ketika panjenengan maca sholawat nggih eling nggih ketok mata batin kita niki ketok teng Kanjeng Rasulullah. Ketika kita maca la ilaha illallah nggih eling di situ ada Allah. Lek cuma dikir tok di lesan gak tutuk gak nyampe. Lah lek sekedar di lesan dincap lo di hati ini biasa lesan itu nggih glabya nggih mriko priki wong jane dek lesan. Kuat yang itu pinter tapi ya sekedar di lesan. Lah bu urip niki sakjane nggih lek secara di alam dunia ya butuh wong pinter. Tapi lek urusan amirus sholihah ten Gusti Allah niki butuh wong sing pekah batiniae wabeh disenden nang Allah dan Rasulullah. Katosnya tadi sing kita ingat sinten? Katosnya tadi sing kita eling-eling sinten? Jasai dinten. Jasai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados keyakinan kita, keimanan kita nggih Kanjeng Rasulullah nggih ada di dalam jamaah niki wau. Karena ini hasil jerih payah nggih napa niku perjuangane Kanjeng Rasulullah. Jadi sajane urip niki teng dunya niki gelap gulita. Nggih. Lah Gusti Allah nggih melalui Nabi Allah Muhammad nikilah dadi pepadang, dadi lampu, dadi sinar, dadi cahaya mencahayai kalbu kita niki supaya gampang nyambung nang Gusti Allah. Mulane ya belum tentu wong sing pinter maca Al-Qur'an bahkan hafal ya belum tentu hati ini dia napa selalu hadir nggih Allah dan Rasulullah. Lah niki mulane nggih ngobrol setiap minggu sore ini cuma urusan hati tok, mboten enten bab lain. Mboten enten bab lain. Nggih. Jadi berbagai macam materi ini nggih pokok tujuannya satu. Nyambung no hati dan pikiran ini dan Gusti Allah dan Rasulullah. Karena Rasulullah ini wasilah kita. Nggih. Wasilah kita. Jadi istilahnya lek napa?
diibaratkan apa jembatan nah lek enten jembatan saged nyebrang hidayahe Gusti Allah teng kewelasane Gusti Allah. Jadi pertama sadar dulu bahwa urip niki nggih dikarepno Gusti Allah hanya untuk ibadah. Mulane nggih sinten mawon niku napa mawon sing ngarahno nyedhek nang Gusti Allah niki luar biasa. Nek bahasa pemahaman napa nggih batiniah nggih. Alhamdulillah Abah wis madhep nang Gusti Allah. Krana wis madhep nang Gusti Allah, ya. Iki napa sing dipikir? Sangu nih bekale abahe nang Gusti Allah. Opo iki bekale opo ae? Bisa ono sak mampune kita kerja keras niki. Terus kesempatan ini didamel napa nyedekno ati niki nyendeno ati niki gantungno ati niki masrahno ati niki teng Gusti Allah. Mulane kula tulis tengene mobil Camry Allahu Ahad Allahus Somad. Kula kali panjenengan semuanya ketika melihat Camry menapa lali ceeling. Jadi ditulis tujuannya damel baik. Jadi nopo-nopo perkara nopo mawon sing ngelingno kita nggih nyedhek nang Gusti Allah ini luar biasa. Saged dipahami nggih. Lek misale umume tiyang-tiyang nangisi nggih keluargane krana seda akhire susah dikersane menjadi durung ngobrol, durung ngaji, durung paham. Nggih. Jadi ojo sampai napa jadi napa menjadi penghambat perjalanane sing madhep teng Gusti Allah. Lah misale napa mboten ikhlas sing ditinggal kurang ikhlas dan sebagainya niku ibarate ngruwekti napa perjalanan nggih madhep teng Gusti Allah. Nggih. Mulane anak-anak yang soleh dan solihah itu kudu paham urip niki supaya untung dunyane akhirate supaya sakit bahagia dunyane akhirate sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Nggih kita urip nggih jangan terlalu menuruti kebutuhan jasad. Kita belajar sadar, belajar eling. Apalagi lek kita ini umure niki usiae wis 40 lebih. Ate golek apa maneh? Jenengan dadi wong kaya raya cuma pirang tahun. Wong umur niki napa? Lek ngitung umur niki 63. Lah lek wis misale umur 45. Terus kepingin napa berupaya kecepatan supaya aku kaya raya. Sedangkan umure kok 63 wis madhep nang Gusti Allah. Cuma pirang tahun. Nggih, cuma pirang tahun. Nek bisa cerdas, lah iki berupaya tapi sing ndadekno sebab nggih. Napa? Subure sangu mantep nang Gusti Allah. Jadi lek wis pokoke 40 munggah ya jangan terlalu napa? Napa? Jangan terlalu nuruti kebutuhane jasate. Nggih. Akhirnya enten sing ngomong, "Pak Yai, umur wis 50 malah tuku mobil telu ya." Lho iki digawe pelajaran berdua. Nggih. Ana ing dunyane gak kanggo ana ing akhirat. Ya bakal usia mek sethithik nggih. Keuangan apa kesempatane mek titik malah digawe napa? Ngelemokno sapi gak ngelemokno atine. Ini kudu ditata, kudu dipikir nih. Ya lek sampai 63. Nggih. Lah lek misale kurang iku wis jatah entek. Niku lek urusan kira-kira nggih, ngira-ngira umur niku nggih 63. Nyatane kan napa kadang mboten sampai 63 pun dipundhut kali Gusti Allah. Lah keluargane niki Haji Imron niku cacat-cacat yuk. Kan turun 60 ya Ci. Nah, jarine napa niki Umi Haji Imron, sana aku tahu ndono kabeh. Nggih. Supaya besok-besok nggih
aku les tuwe cek rumah aku. Ternyata kelijutan jadi. Loh, malah ibu sing rumah putrane. Loh niki contoh, sajane niki pelajaran mahal. Oh iya ya, ternyata malah anaknya dipondok dhisik ambek Gusti Allah. Yo kasih dong ngerawat ibu sing ngerawat putrane. Loh hal-hal sing ngaten iki kita kudu cerdas. Supaya sisa umur niki betul-betul manfaat. Contoh ini lah sekitar contoh sering kalau omongaken artinya kersane manfaat sing terjadi di keluargane Haji Imron iki. Lek misalnya dadekno sebab ningkatno kesadaran gitu kan oleh bagian, oleh komisi. Ngoten lho. Saged dipahami. Terus kita ningkatakan amal soleh, nggih. Lah sebabnya kita urip niki butuh ampunan Allah, butuh kewelasan Gusti Allah, butuh pitulunge Gusti Allah. Dadi lek secara syariat nggih, kadang-kadang enten wong usia wis 70 isih kuat macul heran. Waduh mbak wis kuat adem, kuat panas, mulai esuk, mulai sore. Lalu jenengan niru niku nggih boten dadi sawak ses wis sepuh sono omah wae sembayang kok sing dipanggil Gusti Allah latihan dipanggil Gusti Allah sing cepetan nggih. Jadi lek wis usiae 40 munggah niku nggih lek dipanggil Gusti Allah sing cepetan. Tapi kan repot ukuran iman sing paham kita dhewe. Ayo coba misalnya karyawane apa Joyo atau karyawane Haji Imron. Pas niku adzan, Allahu Akbar. Terus napa niku? Karyawan dipanggil Haji Imron. Kira-kira nggih. Sing dituruti sing pundi? Haji Imron, Haji Joyo, napa Gusti Allah? Haji Imron. Ya jeregane. Soalnya napa? Wedine napa? Wedi dipecat. Padahal lek misalnya Haji Imron pecat itu gak pati bahaya iso penggandane. Mulu kok yo gak wedi dipecat Gusti Allah. Gitu. Lho kadang kita niki nggih diakui atau tidak mokong lho nang Gusti Allah kadang mokong. Nggih. Sing durung ngerti utawa sing wis ngerti kan dobel. Lah lek api oleh api nggih fine dobel. Lah lek elek yo dobel adabe. Jadi wong haji wah aku wis lek salat bisa padha karo sewu. Tapi lek misale tunggu nglamun teng jurune masjid nglamun urusan maksiat ya apa? Nggih. Lha iku gak tau diomong, malah sing diomong wis aku kono nang masjid. Iya, Pak wae itu. Ya. Jadi obrolan iki nah kita belajar. Tujuannya obrolan ini belajar nunduk no hati, belajar ngendalek no hati, belajar ngawasi hati, belajar meminit hati ini agar supaya bisa patuh tunduk nurut Gusti Allah, supaya kita terus meningkat keimanan kita, keyakinan kita, tauhid kita tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan muka-muka saya keluputan kita khususnya ingkang sampun sedo muka-muka dipun sepuro dening Gusti Allah. Sebabnya kadang-kadang kita niki nakal, kadang-kadang kita niki mokong nang Allah, kadang-kadang kita niki sombong nang Allah, kadang-kadang kita niki ngatur terus nang Gusti Allah. Gusti Allah mbok ngeten to. Lho kan ngoten. Gusti jenengan kan maha tahu, kula ngaji nang Singapura pun suwe, mobil kula kok mboten ganti-ganti Gusti. Lho niku lek kekasih Allah ya mboten napa-napa, lek kita iki durung dadi wali, pun donga ngoten istighfar ae sing akeh. Engko disone malaikat, wah delok potongan po ngoten malaikat. Nggih. Mbok ditiru dongane malaikat ngono, dongane wali. Wali-wali niku ora wis disenengi Gusti Allah, masih donga. Saya naik dewi ya gak apa-apa, wis dicintai Gusti Allah, sudah menjadi kekasih Allah dan nah dapat ini dibarengi cinta ilahi
Iya, Allah cinta, hamba cinta ini disebut cinta ilahiyah. Maka kita bareng-bareng belajar supaya kita sedaya sana kudu dicintai Gusti Allah. Lek wis dicintai Gusti Allah masih akeh salah ya gampang di sepuro ae wong wis dicintai yo. Wis diparingi ruang khusus kali Gusti Allah. Jaluk sepuro tobat yo gampang di sepuro yen wis jadi kekasih, wis dicintai. Lah persoalan ini kan kita niki kan nggih. Esik melangkah supaya dicintai Gusti Allah. Belajar selalu menyebut nggih Allah. Mulane ngeten iki kita selalu kudu dalam hati tapi mboten bisa diomongaken paham. Wong iki jasai Kanjeng Rasulullah. Jadi lah ini jale urusan Allah. Nah kita kudu eling nang Gusti Allah. Tanpa manekati kewalat gak diwelasian Gusti Allah, kita mboten nyarek teng panggonan mriki. Jadi nyampe teng panggonan mriki kalau kita diwelasi Gusti Allah, diparing kekuatan kali Allah, juga dipilih ambil Gusti Allah dikersakno nyampe berangkat sampakmu ini saged dipahami. Monggo kaji berarti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memahami surat Al-Maidah ayat 9 dan 10. Di situ ada kali amanu wa amilus sholihat. Dan di dalam Al-Quran itu banyak sekali ya ayyuhalladzina amanu wa amilus sholihat. Itu gandeng antara iman dan amal soleh. Astaghfirullah. Dan ini menggambarkan bahwa keduanya ini adalah ada hubungan erat. Kaya oleh ono presiden fotone dijejerna ambek wakil presiden. Nah, kayak ono wakil pengasuh siang dikumpulno ambek malam, itu ono hubungan erat biasa. Nah ini antara keimanan dan amal soleh ini sering bergandengan di dalam Al-Quran. Termasuk salah satunya adalah bila orang itu imannya baik, maka amalnya akan banyak atau baik. Dan keimanan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Nah iman ini adalah iman tingkat yang keberapa? Kalau rukun iman ada 6, tapi kalau maratibul iman itu ada 5. Kelas dari iman itu ada 5. Iman taklid, iman ilmu, iman iyan, iman hak, dan iman hakikat. Lah yang termasuk wa'adallahu alladzina amanu wa amilus sholihat ini adalah orang-orang semua yang tingkat keimanan secara universal, secara menyeluruh. Cuma nanti keimanan seseorang itu kalau hanya tingkat iman taklid dan iman ilmu, otomatis wa amilus sholihatnya ini akan sebatas wa amilus sholihat secara kelas iman dan taklid. Kelas taklid dan ilmu. Maksudnya apa? Kalau di kelas iman, taklid dan kelas ilmu ini biasanya orang condong hanya yang ditonjolkan adalah casingnya saja.
Banyak sekali orang-orang yang alim, pandai baca kitab, wah, ceramah ke sana ke sini, penampilannya luar biasa seperti syekh. Bu itu syekh tenanan apa syekh? Cuma kalau orang itu sudah kelas tingkat keimanan itu, iman iyan atau iman hakikat, bahkan kalau iman hak atau hakikat itu semakin tinggi keimanannya, semakin ditutupi oleh perilaku-perilaku yang kelihatannya orang-orang awam itu kayak jelek. Di kayak contohnya sing omai bangke kayak atas batu ini ya, di dalam diri beliau itu ada sebuah mutiara sehingga beliau itu menutupi ini pinter rapat, ditutup-tutupi koyok lek melaku itu koyok pengemis pakaiannya compang-camping badan karu-karuan. Niku damel tutut supaya ibadahnya batin itu boten ketinggalan yang kata. Oh, gitu. Pakaiannya itu diberdek. Ya, gitu. Bendiane gak digenakno. Kayak wong-wong sing diembong-embong ngoten niku. Nah niku damel salah satu contoh kula sampeyan delok wong niku aja didelok dhahire mawon. Boten menampakkan casing yang baik beliau, tapi di dalamnya itu ada luar biasa. Begitu juga kalau kita amati di pesantren Singaputih. Niki kok bangun di musim pandemi, di musim ini bangun lah. Ini adalah salah satu termasuk kategori itu tadi. Jadi kanggo nutupi koyok-koyok di pesantren Singapura itu koyok kedunya. Jare akeh wong ngomong. Wong-wong niku kepira-kepira, wah pesantren Singapura itu gak salah, itu kedunya niku. Motornya api-api, bangunannya api-api. Jare wong salah iku gak ngono. Lah sing gak ngono niku sing marakno wong itu kurang wawasannya. Berarti kurang memahami tentang salah niku wae. Wong sing tasawuf niku mboten kok pakaiane elek, mboten kok pakaiane beda, mboten pakaiane sing di pasar-pasar, mboten. Niku kak dohir ya. Tasawuf itu bisa dilakukan dengan rasa, dengan hati. Dari kula bisa sampai delok dohire tok kepincut nanti. Malah niki wonten kabar nggih mboten penak. Wis ojo ngaji nang Singapura, ngaji nang Singapura ku anu ditargeti santrine. Lho ya, naudzubillah min dzalik. Masya Allah. Lho ngoten niku golongane wong-wong sing kurang paham tentang Singapura. Dadi lek ana wong krungu ngomong ngoten sampean pedhokno sapa kene. Tetep karo ketawa ditapuk. Amanane sapa ditapuk tak abut tangane cilik sing gedhe ngoten lho. Pak Samsul. Pak Samsul gedhe tangane. Pak iki lho Pak, wong iki ngene. Kampleng ae dalane wong ngene iku. Mboten ngerti. Ya, wong ngoten niku wae mari dikampleng didongakno. Aja didongakno to. Iya, dikampleng dikasih pelajaran terus didongakno muga-muga paringi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari karo kadongakno sing ngono jero kailo, didongakno tok enak lho. Kali esok terapi, esok terapi dhisik terus didongakno untuk ati. Ya. Bener ya. Para hadirin, para rawuh ingkang mulia, dados amal soleh dan iman ini adalah sambung sinambung. Kados pelajaran syariat dengan hakikat tidak bisa dipisahkan. Lek wis wong iku belajar syariat, kudune kudu memahami tentang hakikat. Lek mboten belajar tentang hakikat namung syariat tok niku mangke keblinger, gampang keblinger. Di syair versi Gus Dur itu
Ojo mung ngaji syariat loko, guru pinter dongeng nulis lan maca, nembe burine bakal sangsara, nembe burine bakal sangsara. Lah niki dadi kula kali panjenengan sedaya niki alhamdulillah ngaji minggu niki adalah ngaji di samping ada syariatnya juga ada hakikatnya. Kula panjenengan sedaya diajak melangkah langsung dua ilmu. Kersane mangke akhire boten dadi wong cilaka. Terus balik malih kali wa amilus sholihat. Jadi ke awal sholihat ini memang ada sangkut pautnya dengan keimanan. Jadi lek wong iku imane tasik rendah, maka amal solehnya itu kadang sebatas lesan mawon. Tapi kalau amalnya, imannya seseorang itu sudah kelas iyan, kelas hak, bahkan kalau kelas hakikat, itu amalnya beliau itu yang terutama diutamakan itu amal sirrinya. Makanya pula kali panjang sedaya dipelajari yang namanya zikir sirri. Nah, itu adalah tuntunan secara hakikat. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya di samping memahami tentang syariat juga muga-muga kula panjenengan sedaya paham dan memahami tentang ilmu hakikat. Amin Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urip iki ojo leren-leren, bangun atine nang pangeran. Opo maneh zaman iki wis akhir, kudu terus istiqomah zikir. Opo maneh zaman iki wis akhir, terus istiqomah zikir. Mulane di pondok ini terus bangun. Lah gak bangun kok tahun ngarep tinggane santri ya apa sih? Ya. Jadi mulane lek wis kita niki merjuang agama Gusti Allah, nggih, ka oleh ndelereng. Ndelereng napa? Nguasno kanan kiri. Coba dipraktekno. Jenengan sepedaan tapi ndelereng. Kira-kira apa yang terjadi? Nggih. Nyorono awake dhewe. Jadi kudu serius, kudu fokus ngoten. Jadi kadang-kadang perjalanan itu kan nggih enten napa? Enten masalah kadang-kadang, oh iki cegatan, iki ana cegatan. Mulane kudu punya kecepatan berpikir. Misalnya teng pondok opo, arek kok gak apa iki jenenge kok lumpuh niku no. Oh, gurune gak teko, ustadze gak teko. Lah niku kudu cerdas ternyata. Jadi langsung ambil sikap, siapa yang mampu, kayak niku dikawal. Dalam keluarga ngoten malah diberi butuh napa? Laku jujur, sing jujur. Ojo ngerintis, ojo membangun goroe. Lek sing dibangun sifat goro, gak bener, nggih. Ya akhirnya sing ayat kedua ini itu sing ke-10 besok nggih masih yo ketok ya santri ya jadi penduduk neraka nang swarga sik liwat neraka. Lah lek kita manusia biasa lamun liwat neraka muga-muga mboten suwe. Ketika kita liwat neraka oleh pitulu nggih Gusti Allah. Jadi istilahnya colok azab ini loro boleh mboten loro. Tunggali jenengan lek waktu napa? Sikile loro nyeri, nah kudu golek obat nyeri supaya cek mboten cekot. Moga Pak Suratman singkat moga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim.
memahami ngaji sore hari ini di tempat yang sejuk, ngobrol di hari ini di tempat yang sejuk, yang dingin, dengan harapan kita semuanya hidup ini supaya tidak muspro, hidup tidak ada gunanya, maka diiringilah hidup ini dengan ingat kepada Allah untuk selalu melakukan, berbuat dengan sekuat tenaga, dengan penuh kesabaran lillahi ta'ala, melakukan perbuatan amal soleh, baik itu lisan, hati dan lain sebagainya, yang menuju kepada ridha Allah, dengan harapan nanti mati kita dalam keadaan husnul khatimah. Ini mudah-mudahan sekali lagi obrolan sore hari ini diiringi hidayah dan ridha Allah, menjadi kita orang-orang yang iman kita tambah mantap, tambah kuat, tambah menuju lillah billah. Demikian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula mulyakaken lan kula arep barokahipun kaum yai ingkang sampun ngersakaken rawuh wonten ing dalem para sepuh kula ugi Ibu Nyai, Gus lan sedanten para jamaah maos minggu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kerawan panjenengan sedanten dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala sebagai amilu sholihat. Demi ayat Allah, kula nyikapi utawi kepingin memahami napa ingkang dipun wasiataken dening Romo Yai wau menika tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nyobi mbok menawi niki leres di menika wonten ayat Fatihah ihdinas siratal mustaqim. Wonten kandheng rentete kali ingkang dipun ngendikaken Romo Yai menika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wasilah utawi sebagai jembatan. Lek kula lan panjenengan sedanten saged paham utawi ikhlas tentang makna dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala kangge Shiratal mustaqim, kula lan panjenengan sedanten menuju jalan ingkang lurus nggih menika menuju sowan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Yen baginda Nabi dawuh yen kowe cinta marang Allah, moko meloan baginda Nabi Muhammad. Tegese ngoten, kula lan panjenengan sedanten kedah nderek napa ingkang dipun wasilahaken dening baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kersane kula lan panjenengan sedanten saged paham dumateng Allah, kedah memahami baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yen kula lan panjenengan sedanten kepingin nyampe dumateng Allah Subhanahu wa taala, kula lan panjenengan harus melalui baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tegese napa? Tegese kula lan panjenengan sedanten menika belajar nderekaken napa ingkang dipun perintahaken dumateng baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Termasuk sholat, termasuk jaga, termasuk amil sholihah. Menika yang boten dituntun dening baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kula lan panjenengan iki amal soleh kula nggih boten tepat alias ngawur, ya salat kula nggih boten tepat alias boten sesuai kali syariat, kali tuntunan hakikat napa malih kali tuntunan ma'rifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila ya Romo Yai boten bosen-bosen bimbing kula lan panjenengan sedanten supados kula lan panjenengan sedanten iki napa ingkang dipun lampahi kula lan lampahi panjenengan iki sesuai kalih aturan,
syariat, tarekat, hakikat dan ma'rifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita senangkan buat menawi wonten nepati ladune kula nyuwun ampun kangmasani billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memahami dan menimbulkan ngobrol pada sore hari ini ada sebuah faham atau semacam kepercayaan saudara saya ketika membeli ayam tambah tuku betik supaya betik itu koma betik itu betul-betul naikkan. Nek tuku doro kapan kepingin dorai gak uculan poma dorai diukur itu di daerah saya. Seperti halnya iman, agar iman kita takwa kita itu poma koyok betik nih wow di umat-umat jagat. Jadi selalu diputar-putarkan kepada dalilnya Allah dan dalilnya Rasulullah. Gampangnya ngaji agar iman kita itu terus pomah di dalam hati kita, dan agar amal soleh kita itu tidak bocor, tidak buyar, itu diungkep ben pomah, gak diedeng-edeng, di sini lo ditutup. Sedikit sponsor cuma sedikit mawon, tambah sponsor, lewat sponsor, tapi sing kata diungkep. Lah ketika iman kita ini sudah koma, amal solihah kita ini sudah tertutup rapat, janji Allah akan terpenuhi. Innallaha la yukhliful mi'ad. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan melayani janji. Jadi kalau kita pahami secara sederhana, agar iman dan amal soleh kita itu tetap selalu pada hati kita, diri kita, filosofi Jawa tadi dapat kita gunakan, yaitu selalu diputar-putarkan kepada dalilnya Allah dan dalilnya Rasulullah, dan setiap kali kita beramal soleh itu kita tutup dan tidak dikasih kesempatan untuk sesuatu hal yang dapat memproposkan itu masuk. Dibrongsong istilahnya, dibrongsong dan digondol karo codol, digondol karo lain-lainnya. Itu saja pemahaman saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin sedaya kita angsal barakah dipun yai, dan sama-sama kita dapat ridho Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Menyimpulkan obrolan sore hari ini, kesadaran itu adalah keinsafan. Kesadaran itu kondisi mengerti, dan kesadaran itu membuat kita itu harus selalu siap siaga. Mudah diucapkan, sulit untuk menerapkannya. Karenanya obrolan di Singapura ini adalah satu model yang terus-menerus menguatkan cara kita untuk membersihkan hati dan membersihkan penyakit-penyakitnya hati. Selalu saya pribadi dan keluarga merasakan sentuhan-sentuhan obrolan sore di Singapura ini itu sangat sekali bersentuhan dengan keseharian kita. Penguatan untuk ketauhidan kita, dan saya selaku orang tua wali santri sangat bersyukur sekali karena hari ini adalah hari yang sangat penting bagi pendidikan para santriwati semuanya.
dalam menyampaikan mengaturkan terima kasih bahwa hari ini juga anak-anak santri juga diikutkan dalam kegiatan ini. Ini dimensi kesolehan sosial yang sulit ditemukan di pondok pesantren lain. Hari ini para santri ikut serta dan tetap membawa catatannya. Ini adalah puncak. Kami sebut puncak agama itu ada di kesantunan. Puncak agama itu ada di ketawaduan. Dan puncak agama itu ada di kesolehan sosial. Karena kalau secara vertikal kita bagus, tapi secara sosial kita tidak bagus, maka ada sesuatu yang hilang. Nah, untuk itu kesemangatan, sekali lagi ini dari Romo Yai semuanya, tapi dalam rangka untuk mengingatkan diri kami, kesemangatan, kekompakan, dan kebersamaan. Ini perdana dalam ikuti bersama istri. Dari mulai perjalanan sejak kemarin sudah toto untuk ikut ini. Memang betul sekali Abah Soleh. Untuk mengikuti kegiatan ini ternyata ya kami yang pemula ini tidak mudah, Romo Yai. Tidak mudah. Hari ini kami punya acara juga gitu. Harus ambil, coba kami ambil pilihan untuk sini karena beberapa kali jamaah kalau taruh show begini, kami belum sempat ikut gitu loh. Berapa kali Kak Abah Soleh sampai kami menyesal sekali malam itu. Sehingga pagi-pagi kami, walaupun malam itu memang kami sakit ya. Kemudian pagi-pagi sama putra kami itu ke sana dan disangoni sama Abah Soleh. Anak kami itu Mas Akmal. Waktu sujud syukur itu langsung disangoni sama Abah Soleh. Nah ini Abah Soleh yang pengacara ini memang punya kelayakan 1000% sebagai wakil pengasuh Romo Yai. Jadi makanya dipilih subhanallah. Terus para orang tua di santri yang ada di rumah, saya merasakan sekali 1 tahun ini betapa dimensi-dimensi pembelajaran di Singa Putih ini memang punya ciri khas, memiliki distingsi istilahnya, memiliki pembeda, dan pembedanya itu nilai plus. Ini oleh karena itu termasuk dalam sulit sekali saya itu. Tapi alhamdulillah berkah barokah dari Romo Yai dan seluruh sedulur jamaah sedaya, alhamdulillah mudah-mudahan sedaya dalam dan istri serta kita semuanya saged istiqomah. Pangapunten ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini yang pertama, alhamdulillah, syukur alhamdulillah, kita semua mendapatkan hikmah baru, ilmu baru yang menuntun kita, diri kita, terutama hati kita, agar kita ini selalu dalam jalan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kedua, kita semua ini apabila masih di dunia, kita ini masih hidup di dunia, maka bekal kita harus benar-benar banyak ketika kita sebelum kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu istiqomah kita, ilmu kita, sedekah jariyah kita. Maka apabila kita tasarufkan kehidupan kita di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, total berjuang, tidak ada perhitungan dalam berjuang, maka apabila kita menjadi orang yang seperti itu, maka Allah juga tidak akan perhitungan kepada kita. Maka amal kita ketika dihisab maka cepat selesainya, jadi tidak berlipat-lipat. Maka dari itu kita harus benar-benar mempersiapkan, terus mencari ilmu, terus istiqomah ngaji. Karena ilmu itu bagaikan cahaya, ilmu itu cahaya bagi hati kita, dan hati kita akan menggerakkan seluruh organ tubuh kita, perilaku kita, agar kita semua ini tidak
ngawur dalam berperilaku, dalam beramal. Dan amal kita ada dasarnya ilmu, dan ilmu kita juga kita amalkan. Maka dari itu, ketika kita tiba dipanggil oleh Allah, maka akan ada 3 peran yang akan menyelamatkan kita, yaitu yang pertama jariah kita, perjuangan dohir batin kita, sodako dohir batin kita. Lalu ada ilmu kita yang akan mengangkat derajat kita, dan juga kita apabila mempunyai tanggung jawab berupa putra, putri, murid, maka kita harus benar-benar dengan ikhlas sepenuh hati mendidik mereka agar kita semua bersama-sama dijadikan hamba yang husnul khotimah. Sedikit yang bisa kami sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Sore hari ini saya memahami apa yang disampaikan Romo Kiai dalam obrolan yang dilaksanakan setiap hari Ahad, bahwa kita ini melanjutkan istilahnya merasakan melaksanakan tanggung jawab kita sebagai makhluk yang sempurna yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya tanggung jawab kita adalah tiada lain untuk beribadah kepada Allah. Nah, ibadah kita kepada Allah itu kita sudah diberi potensi oleh Allah, yaitu kita iman kepada Allah. Karena kita diberi potensi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita tingkatkan potensi keimanan kita ini. Kita tingkatkan dengan cara kita beramal soleh. Nah, kalau kita beramal soleh pun kalau tidak didasari dengan iman yang betul, maka amal soleh kita akan ambang. Bagaimana kita amal soleh itu betul-betul amal soleh lillah billah kalau kita tidak imannya juga lillah billah. Di dalam syair ini disampaikan bahwasanya kita nyedek nang Allah betul-betul lillah billah. Kita berusaha ya apa caranya nyedek nang Allah lillah billah. Bagaimana kita tawaduk kepada Allah lillah billah betul. Nah, inilah kita ngobrol di hari Ahad, setiap hari Ahad ini terus dibimbing oleh Romo Kiai agar supaya apa? Agar supaya iman kita betul-betul tambah meningkat dan amal soleh kita betul-betul tambah meningkat. Nah, bisanya seperti itu sehingga setiap hari Ahad kita diajak dzikir oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita ngobrol didahului dengan dzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sering disampaikan bahwa kita terus diasah, hati kita terus digosok agar supaya mengkilap dan begitu mendapatkan pencerahan agar dapat kita terima dengan baik dan bisa mengambil ibrah apa yang terjadi di lingkungan kita. Seperti hanya pada hari ini yang notabene kita adalah takziah, tetapi awalnya memang kita istiqomah. Dalam hal takziah kita dalam hal memperingati 7 harinya mertua dari Abah Haji Joyo ini, kita ambil ibrah bahwa kita juga kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu kita ambil ibrah, kita ambil pelajaran. Kalau kita menghadap kepada Allah, maka hati kita harus suci. Karena apa? Karena kalau tidak suci hati kita, maka tidak ada gunanya. Karena untuk menghadap Allah, karena kita pada waktu awal tidak dijanji oleh Allah, maka dijanji kita betul-betul kita menghamba kepada Allah, maka kita kembali kepada Allah juga harus dengan hati yang suci. Mudah-mudahan kita semua diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memahami 2 minggu ini, minggu kemarin
dan hari ini ngajinya sekaligus takziah. Maka kalau itu dikaitkan dengan surat Al-Maidah ayat 9 dan 10, iman dan amal itu harus berdampingan. Saya jadi ingat, kebetulan kalau Jumatan anak saya itu selalu tak ajak, harus duduk di samping saya. Kalau dia mau sama saudaranya ya sudah, tidak apa-apa. Tetapi pelajarannya begini, anak ini kalau sekedar sholat, dia akan susah memahami bahwa sholat itu menjadi kewajiban, kita butuh supaya nanti tidak disiksa di akhir. Itu terlalu jauh anak-anaknya. Sehingga sodakoh, saya belajar istiqomah itu kan selalu bawa duit. Kalau ada anak saya, mesti anak saya tak suruh yang makan. Kamu harus punya niat dalam hati, ya Allah, uang ini pahalanya untuk kakek nenek saya. Supaya dia berpikir bahwa duit itu nek digawe tuku es krim mestinya lebih manfaat. Nek disodakono digawe masjid gak ono manfaatnya buat pribadi. Tapi anak ini kan harus kita latih bahwa hidup ini nanti bakal mati, dan sudah ada yang mendahului kita. Mereka itu adalah butuh sodakoh, butuh kiriman jariah dari anak-anaknya. Nah, sama kalau kita ngaji, ngajak istri, ngajak anak, meskipun buah melayu nakal kayak tadi misalnya anak saya ngasih bendol, ya itu resiko. Tapi kan kadang-kadang nak di rumah ya iso tipu, yo kadang yo bendol, ya gak nang kene, gak neng tutur ini ya nek sesuai apa ya tiba-tiba kan itu. Tetapi bagi saya, iman dan amal soleh itu karena berjalan beriringan, maka anak sejak dini itu kan harus kita lengketkan. Ibarat lem itu, kalau dia sering ikut ngaji, maka mau tidak mau pikirannya itu akan positif. Dia akan melihat, oh kenapa begini, kenapa begini, kenapa ini sedekah harus untuk kakek nenek saya, supaya nanti dewasa itu melekat. Oh, dia bisa cerita ke anaknya, oh biar kakek nenekmu ngajari aku kayak begini. Nah, saya itu kadang-kadang agak gelo nek ono uwong aktif di masjid, aktif di musola, tapi lebih kendor ke anaknya. Di piano bah malam mingguan, bapak, yang penting awak dewe ini baik. Itu tidak cukup. Karena bagaimanapun hidup ini ada tanggung jawab kepada Allah. Nah, kita harus bersyukur ditakdir oleh Allah iso aktif ngaji, aktif neng pesantren, tenaga kita, pikiran kita, duit kita itu harus kita yakini juga tidak hanya buat kita, tapi buat ahli kubur kita, wong tua sing mati, kakek nenek kita. Dan saya selalu merasa mestinya wong tua aku seneng nonton anaknya kayak gini, kan gitu. Jadi itu bangga bukan takabur, tetapi bangga dari bagian rasa syukur. Oh, ternyata uripku gak sia-sia, si ono gunane digawe wong tua sing wis karono. Jadi moga-moga semoga kita ini selalu dikuatkan istiqomah dan bermanfaat buat diri kita, keluarga kita, juga ahli kubur kita. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Memahami ngobrol minggu kali ini, saya teringat cerita bahwasanya ada orang awam yang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya nopo carane ibadah kalau dikir nyekek nang pangeran itu ya nopo. Terus Nabi niku jawab, nek jangan pengen ibadah dikir
lek jenengan pengen ibadah zikir teng pangeran dadi wong kaya munfaridun. Tiang awam niku tanglet. Sinten niku munfaridun ya Rasulullah? Munfaridun. Sinten ya Rasulullah golongan munfaridun niku? Yaiku wong-wong sing nang diae kapan ae lapo ae eling nang pangeran, tetep zikir nang pangeran bah lanang bah wedok. Ngaten. Dados kula nyimpulaken bahwasanya lek kita lapo ae nang diwae tetep eling lan zikir nang Gusti Allah, sinyal kita niku tetep wonten teng pangeran. Dados lek semisal kita ngirim pesan teng pangeran ibarate nggih niku notifikasine nyampe. Nggih mugi-mugi kita sinyale mboten triji mawon, ngelatih sampai sinyal sing paling terbaru yaiku 5G supaya cedeke niku bisa benar-benar cedek teng pangeran. Amin. Sekian saking kula, kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu Masyarul hadirin rahimakumullah. Urip niki harus punya target. Jadi kaji umroh buat usah itu nasinya tinggi lah. Umat ini udah Singapura dulu ditarget terus. Ya memang ditarget. Kalau misalnya betulnya target tidak akan pernah bisa sukses. Kabeh tentang target bangun pelajaran bangun 99 harus jadi. Kata seperti soalnya nih wau targetnya anak-anak saya itu harus lebih sukses dari saya. Kalau misalnya tiang niku urip teng dunya boten purun target, tidak melakukan target. Nah niki hanya orang yang gagal paham atau BOD DO. Hanya orang-orang itu yang hidup dan mau target. Loh, jadi DPR, jadi apapun itu karena punya target. Ada progres ke depan. Kata Singapura progres ke depan 10 tahun ke depan harus punya kampus. Loh kan kata dari dulu nggih jenengan sedaya ini memang kula target. Iki harus gini. Nanti nggih ke depan nek kita pun dibutuh kali Allah paling enggak punya bekal sekian persen, paling enggak harus punya bekal sekian persen. Ya harus ditarget hidup ini. Kita jadi orang tua lek mboten purun target, nggih anake enggak bakalan sukses. Napa turune Gusti Allah yai? Allah ini tergantung hambae. Lek hambae niku mboten ngerubah Gusti Allah nggih mboten ngerubah. Jadi selalu kita napa niku jadi ngajukan permohonan ke Gusti Allah. Nggih semuanya harus ada target. Sholat pun ada target loh. Pokoknya lek itu gelem ya paling enggak ya petang rakaat. Lek gelem wah targetnya supaya besok-besok gak sampai kesentuh api neraka, berarti napa niku sholat qobliyah zuhur 2 salaman. Rakaat salam. Ba'diyah kudu 2 salaman. Tuh targetnya napa? Supaya besok gak kesentuh neraka. Jadi hidup harus punya target. Kita dados wong tua harus punya target yang pas. Harus punya kecepatan berpikir. Perkara jenengan iku napa dilok tetangga kanan kiri ora usah direken, ora usah ndelereng urip nih. Kok anak sakmene kok kon sinau mulai esuk sampai jam sakmene, sore kon ngaji, bengi kon ngaji maneh. Lho memang punya target. Tapi misalnya jenengan ngrungokno omongane iblis, ngrungokno omongane kedua, ya anaknya ndak bakalan
sukses. Nggih kata sahabat Joyo, nggih. Napa itu jadi istiqomah atau itu mesti diuji oleh Allah, mesti ada rintangan, pasti ada tantangan. Jika tidak ada rintangan dan tantangan, tidak akan pernah menemukan sebuah ruang kesuksesan. Ya memang berjuang itu nggak boleh berhenti, karena berjuang itu terus. Napa itu pemilik hati ini maksa. Hatiku dipaksa nyambung nang Gusti Allah. Hatiku dipaksa paham tentang agama. Kalau misalnya ngeten, sakno anak itu cekak Solo, gak usah ditarget. Lu wong mriki kepingin makmur akeh rote lho gak ditarget. Terus gak usah direken. Ya harus kudu ngereken dawuh Allah lan dawuh Rasulullah. Jadi jenengan nek berjuang jangan pernah menghiraukan napa? Dengan omongan sing tujuannya itu meroposaken perjuangan. Jadi dia ngaji kula tak bagi, oh kuci harus ditarget terus. Ya iku wong tua sing tegas kae. Lah nek wong tua sing biru-biru, gak kira ditarget sakarepmu wis. Kon salat sakarepmu, gak salat sakarepmu. Kalau ada target, gak salat ya seneng ya sih dihukum lek gak salat. Lah ngoten, krono kepingin nggih ke depan niki anak-anak butuh-butuh santri-santri kepingin mulia. Lho kan ngoten masih kita taat nang Allah perlu target. Paling tidak lewis umur 40 harus begini, harus begini, harus begini. Sampai akhir dan Allah diajuakan ke Gusti Allah supaya Gusti Allah paring ridho. Ya sih. Jadi kalau ada napa itu jenenge oh kuci dia pondok ditarget itu dia memang ditarget. Jadi besok awak mesti duwe celengan akhirat supaya makmur. Lah kowe lek gak ditarget yo gawe foya-foya tok. Saiki kebutuhan jasad wani utang, opo lek kebutuhan perjuangan kawan utang. Kayak kita niki gak adil. Kebutuhan roh kali kebutuhan jasad. Nah kita memimpin jasad kita, memimpin diri kita ini harus adil. Apalagi memimpin perjuangan. Jadi hidup ini harus punya target-target yang sing pas, sing bener, yang sesuai dengan zamannya. Niki boten sekedar memberi napa niku jenenge, boten sekedar damel target, sing boten dipikiraken sesuai kali zaman. Harus tepat, mulai harus punya kecepatan berpikir, punya kecepatan pemahaman. Jadi ngarah no anak itu memang betul gampang, ngarah no santri itu memang betul gampang. Yang dia kan sing didamel, sing didolak itu lagi di pondok iku lah kok. Lah kok ngono lho, setiap pesantren itu punya cita-cita dewe. Ono sing carane iku A, ono sing carane iku B, ono sing carane C. Ya terserah. Semua perjuangan punya cita-cita. Sentralnya, intinya tuju marang Allah, tuju ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakit dipahami nggih? Hidup ini harus punya target yang selalu kalau sampai akhir. Anak-anak cucu kita harus lebih sukses, harus lebih mulia, harus lebih makmur. Lah itu kita target. Sakit dipahami ya, muka-muka obrolan kita mulai awal ke akhir, pikir-pikir kita muka-muka dipertimbangkan dari Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Kita sedaya muka-muka diberi tambah semangat, tambah kompak, tambah dukung, dan selalu meningkatkan kecepatan berpikir untuk agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena zaman ini terus berubah. Nah, kalau kita kalah cepat, mboten cocok kali zaman ini. Biasanya ini kecanggihan teknologi kados napa komputer. Nah, kita harus bersaing dengan komputer. Terus harus mampu, harus menang. Jika tidak, kita kegilas. Ini kita tidak boleh berhenti. Jangan berhenti gerak hidup ini menuju kemuliaan, menuju ridha Allah. Makanya hiasilah hidup ini dengan zikir dan berpikir, juga berkarir. Allahumma amin ya robbal
alamin. Mugi-mugi kita sedaya khususnya keluarga mriki umume sedaya masyarakat mriki muga-muga diparingi panjang umur, dipun paringi keselamatan, dipun paringi keamanan, dipun paringi kesehatan, dipun paringi kemakmuran, dan mugi-mugi ditutupiaken saking sedaya bala, saking sedaya musibah, saking sedaya penyakit, saking sedaya fitnah, saking sedaya musuh lahir lan batin. Mugi-mugi kita sedaya Allah paring ilmu lan amalan ingkang manfaat barokah di dunia wa dunia wal akhirah. Bismillahil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mugi-mugi sedaya para pemimpin, sedaya para pejabat negara niki mulai ngandhap ngantos mriki muga-muga ditata kali Gusti Allah ingkang sae supados tambah sae, ingkang dereng sae muga-muga diparingi sae, dituti robah Gusti Allah dados pemimpin-pemimpin yang sae, yang amanah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اهدنا الصراط المستقيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.